La forêt du respect. Au cœur d'une forêt qui murmurait doucement, vivait un grand ours brun et un petit lapin blanc. Ils étaient les meilleurs amis du monde. Chaque jour, ils se promenaient entre les arbres, sentaient les fleurs et écoutaient le chant des oiseaux. Ours aimait collectionner les pierres brillantes près de la rivière. Lapin, lui, adorait cueillir des baies sauvages. Il partageait toujours tout ce qu'il trouvait. Un matin ensoleillé, Lapin dit, « Allons explorer la prairie derrière le grand chêne. » Ours sourit, les yeux pleins d'éclat. « Bonne idée. Mais souviens-toi, Lapin, il faut être doux avec tout ce qu'on touche. » Lapin hocha la tête. « Je sais. Nous ne faisons jamais de mal aux petits habitants de la forêt. » Dans la prairie, les papillons dansaient dans l'air comme de petites lumières colorées. Lapin rit et essaya de les compter. 1, 2, 3, oh, ils vont trop vite. Ours riait, c'est parce qu'ils sont libres. On les regarde, mais on ne les attrape pas. Ils virent une file de fourmis portant des miettes plus grandes qu'elles. Lapin s'approcha. Regarde comme elles travaillent dur. Ours chuchota, même les plus petites créatures ont leur rôle. Respectons leur chemin, ils enjambèrent la file avec précaution. En marchant, Lapin remarqua une fleur qui se fanait. Oh non! Elle meurt. Ours se pencha. Elle a juste besoin d'un peu d'eau. Ensemble, ils versèrent doucement de l'eau sur ses racines. La fleur releva la tête, pleine de vie. Lapin sourit. Regarde, ours. On l'a sauvée. Ours hocha la tête. Oui, Lapin. Respecter la vie, c'est aider à la faire grandir. Le vent de la forêt souffla doucement, comme pour leur dire merci. Soudain, ils entendirent de petits cris dans un buisson. Lapin tendit les oreilles. Quelqu'un est triste. Ils regardèrent à l'intérieur et virent un oisillon tomber du nid. Oh non, dit Lapin. Que faisons-nous? Ours réfléchit. Soyons très doux. Lapin grimpa sur le dos d'ours et remit le petit oiseau dans son nid. La maman oiseau chanta de joie et battit des ailes autour d'eux. Le cœur de Lapin se remplit de bonheur. Lapin s'écria, on a réussi. Ours sourit, oui, Lapin. Chaque vie, grande ou petite, mérite notre gentillesse. Ils s'assirent sous l'arbre et profitèrent de la lumière dorée qui passait entre les feuilles. Plus tard, ils eurent faim. Lapin aperçut des champignons sous une bûche et voulut les cueillir. Attends, dit Ours. Certains sont bons, d'autres pas, ils observèrent et décidèrent de ne pas les toucher. Leurs petites maisons restèrent intactes. Ours expliqua, ces champignons gardent la forêt en bonne santé. Même si nous ne les mangeons pas, ils sont importants. Lapin acquiesça. Alors tout ce qui existe sert à quelque chose. Ours sourit, exactement, mon petit. Ils arrivèrent à un ruisseau brillant. Lapin adorait éclabousser, mais Ours dit doucement, attention, ne trouble pas l'eau. Les poissons vivent ici. Lapin regarda les petits poissons argentés danser entre les pierres. On dirait un bal, dit-il.
Ours répondit, les poissons ont besoin d'eau propre pour respirer. Si on salit leur maison, ils tomberont malades. Lapin promit, alors je ferai des petites éclaboussures, pour qu'ils puissent continuer à danser. Ours rit, c'est ça, le respect. Bientôt, les nuages arrivèrent et la pluie commença à tomber. Lapin se cacha sous la grande patte d'ours. Je n'aime pas la pluie, dit-il. Ours sourit, mais la pluie nourrit les plantes, remplit les rivières et donne la vie. Ils s'abritèrent sous un grand pin. Les gouttes chantaient sur les branches. Lapin écouta et murmura, on dirait que la forêt chante. Ours hocha la tête. C'est sa façon de dire merci. Quand la pluie cessa, tout brillait. Lapin vit des vers rampant sur la terre humide. Burk, ils sont gluants, dit-il. Ours rit, oui, mais ils rendent le sol riche et fort. Ils aident les fleurs à pousser. Lapin se pencha et dit doucement, merci, petit ver, d'aider les fleurs. Ours sourit. Tu vois, Lapin, chaque créature a sa mission. Respecter la vie, c'est comprendre qu'on fait tous partie du même monde. En rentrant, ils trouvèrent un arbre tombé sur le chemin. Lapin fronça les sourcils. Pauvre arbre. Ours toucha doucement le tronc. Même tombé, il nourrit les insectes et abrite d'autres animaux. La vie continue toujours. Lapin réfléchit. Donc, quand quelque chose finit, autre chose commence. Ours répondit, exactement. C'est le cercle de la vie. Lapin sourit. Alors tout compte, toujours. De retour chez eux, Ours et Lapin s'assirent près du feu. Lapin demanda, tu crois que la forêt sait qu'on l'aime? Ours rit doucement. Bien sûr, Lapin. Chaque feuille et chaque vent ressentent notre gentillesse. Cette nuit-là, les étoiles brillaient au-dessus des arbres. Lapin murmura, bonne nuit, étoile, merci de briller. Ours dit, bonne nuit, forêt, merci pour la vie. La forêt répondit d'un doux bruissement. Le lendemain, la prairie semblait encore plus lumineuse. Les oiseaux chantaient, les abeilles bourdonnaient et les fleurs se balançaient. Tout paraît heureux, dit Lapin. Ours sourit, la gentillesse revient toujours. La vie se souvient de l'amour. Lapin sauta sur l'épaule d'Ours. Continuons à respecter tout le monde, grand ou petit. Ours acquiesça. Oui, car la vie est précieuse, et nous en faisons partie. Ensemble, ils marchèrent vers le lever du soleil. En chemin, ils croisèrent une vieille tortue traversant le sentier. Lapin voulut la porter, mais Ours dit, allons à son rythme. Ils marchèrent lentement à côté d'elle jusqu'à l'étang. Merci, dit la tortue avec un sourire. Ours murmura, aider, ce n'est pas toujours aller vite. Parfois, c'est attendre. Lapin hocha la tête. Le respect, c'est aussi la patience. La tortue entra dans l'eau, laissant de jolis cercles briller à la surface. Plus tard, Lapin vit un scarabée coincé sous une feuille. Oh non, cria-t-il. Il souleva doucement la feuille et le scarabée s'envola. Lapin rit, il m'a dit merci avec ses ailes.
Ours sourit. Tu as bien appris, lapin. Respecter la vie, ce n'est pas seulement pour les grands arbres, mais aussi pour les plus petites bêtes. Lapin hocha la tête. Je serai gentil avec tout le monde, même les insectes. Le soleil se couchait, dorant la forêt. Ours et Lapin restèrent silencieux, admirant la beauté du monde. Lapin dit doucement, je crois que le respect rend le monde beau. Ours répondit, oui, car l'amour pousse là où il y a du respect. Cette nuit-là, les deux amis se blottirent sous les étoiles. La forêt murmurait autour d'eux, pleine de vie. Bonne nuit, monde, dit Lapin. Nous prendrons soin de toi. Ours sourit, et le monde prendra soin de nous.